wythnosau dwytha, da ni wedi edrych ar gwahanol ffynonellau o gyfraith. Da ni wedi edrych ar arferion, cyfraith cyffredin, equity a deddfa seneddol. Wythnos yma, da ni wedi dechrau edrych ar ffynhonnell newydd o gyfraith, sef gyfraith Undeb Ewropeaidd. Fel gwaith cartra, be swn i'n licio chi wneud ydy gwneud gwaith ymchwil i gefndir yr Undeb Ewropeaidd. Da ni'n gwybod o'r gwersi wythnos yma bod wedi dechrau ar ôl yr ail rhyfel byd mwyn osgoi y trydydd rhyfel byd. Mi wnaeth o ddatblygu i gynnwys polisïau economaidd ac yn 1973 dyma'r Deyrnas Unedig yn ymuno. Ar gyfer y gwaith cartra, mi fyddwch chi angen paratoi cyflwyniad a rhoi cyflwyniad yn y wers. Felly mi fyddwch chi angen rhyw fath o nodiadau. Fyswn i'n licio rhyw fath o boster A3 neu pwynt pŵer i helpu chi efo'ch cyflwyniad. Fyswn i'n licio chi gynnwys yn y cyflwyniad ydy hanes yr Undeb Ewropeaidd. Sut mae wedi datblygu dros y blynyddoedd, sut mae nifer o wledydd wedi tyfu a sut mae aelodaeth wedi newid. Edrwch ar y manteision ac anfanteision o'r Undeb Ewropeaidd a be di nod yr Undeb Ewropeaidd erbyn heddiw. Mae wedi tyfu i gynnwys mwy na jyst polisïau economaidd. Os ganddo chi unrhyw gwestiwn, cofiwch, fedrwch chi e-bostio fi neu gofyn y cwestiwn yn yr gwersi wythnos yma. Diolch yn fawr iawn i chi.